Leo tuko tulikuwa public participation kwa kila ward. Leo hii document ambayo imesukumwa hapa siku ya leo, stakabadhi ambayo simeleza leo ni kuongelea mambo za zile project ambazo kwa approve ndio aende kwa county assembly. Tuone kama ziko kusema la ama kuna changes tufanye changes. Tumeongea kama kitu ya county assembly kuchenga county assembly kule. I'm glad lero twabwate public participation. Hamambi tati notes ya rwetu mapema. Watu ni wengi kushinda siku zingine. Twarenge kutoka abantu bari less. Ekingwa kire county yetu na thank you abantu bari ba finance at least wa improve kweka nini notes mapema. Tukobolie serikali yetu ya Nyamira tubwate network speed. Egere kirigento twachamo twaligereria ngaki umwana inchi atande gitekiere kibese n'icyaye. Bunenjire moyo kubabwatanya abananchi samagendro akokoreka nemeyense orobega rwegatiba yense ya Kenya igo roko abakenya libaga lyo kurebirengerere byabo ebibira bwatanigwe na kwani kibunango lenda bali nibo yabo gento bije kamanya kante buna public participation mwete na cheki kwa ligire figures kwa kono ekemo ino oikosie ndio nane kwa ngoli kama nido ne kwa ikwense to ligeti oikwate raini Nigitamukiro serikali ya county ya Nyamira yanyara kabage kwimukia chitariki cyo cyarenge 29 cy'umutinyukane asibirengerere by'abananchi byasangirwa kuri waseje sub county sano chi county yo ya Nyamira. Templates and pass through. Murubili yo nyara kabago kurawa amo ne department ya finance ICT na hawaigo economic planning ya county ya Nyamira unenchire ya moyo kurubili ngakenibo yu mwaka chiri 2024 mwaka chiri 2025 iranyara kabage gutumekwa imeye county yo ya Nyamira. Samarira nkoro Gilbert Mamai usire omo ward administrator Goma tugori rero abasaba finance and planning ko Nyamira county barete ebirengerere bya budget ya mwaka 2024-2025 eyirengete special y'abantu Goma barwa maoni bari ebye omwishimiwe yo bachorete abananchi abo bayekirana tase jinsemo aho kurebirengerere byabo nigo babwatukire alibaganete nyara kubaga kubekwa kiradio nabo igo kogororwa ayukorengana munabrabo atali kwenda uronge abananchi abaga kurwa sechi ward aho imeye county ya Nyamira nigo banyara ko babakubolie serikali ya county ya Nyamira kwene kibunangora isire kibara chinsera echo kirabakonye ukore mechande yagendera ko bagekubabenga kirachingaki kwa elikana migiro nchebono igongonya ko ingoriria chipara chito ntwajikwanira ko twakora chipara chito nelinga buna bone mbura yature nyinge yasari chipara bono ko twata gitenga chipara chia sarikire chibe kwa moro mnane chirane mna chiarenge neji baranje twa propose chitagere korosi wona chiro chio chia chitari wete kabuna bona abana bajikora school pare chio chire chimbe mono twa eti pare chirende chirosi we egerende none chigali chinyaka bajiwe to sinone kera barwire ba ruwarire eri banyara ko ba chigali chiwe taraisi na kero bako abantu bako torosera chipara amangane chipara no abate problem kero montagocha no ena masakarali bako lemere para mbali go toro twapima no SMS chikorosi para na kyomuntu kakorosi para na kyakorosi bugari bongania so that tome nendo to kuma no moro moko be kunga kyungani abantu ko instruct yo munchinya podi ba iri ko sembe sub contractor uli chire ko lemere para otara na masakara so that umwana inchi ko wasesi tonyora accessibility nero na manyana kie bare korosi onye gakobe ko moro momo ke na matebi yaya onye gakobe ko moro moro mulendo taise ini twakana
I need is my really concern because singin abantu barabange that's my great concern. Agokwana sinsemo nigo baganire chibara kora isigwa asiba igo baganire amabaga yabasaye kwegwa anene asogo chikorora chibare echo enyerekane nga abasabange kora sinsemo echo nigo bachete sukuruko tibabwati emeremo egendo kene kiringa twatagete nga omugabano ito anyagwa kuri chibara chichanya ko chichara sukuru kale anyako bagakuri ke bichana bike yanyako bikonye maintain ekiari chibara chiko chikorosiwa naende nembure gutwe nyinge amali bacha nanda chirusia igobone bichana bibisikonye gasi yanyako bikorobore emegoko elio chibara chiri chanyako chiweteka abana baito mbaro bakode skuru bale sko batawati none chigasi nakibona mwago tokora motokonye buna gabano ito asenye Mira County neta kene ntumotokonye na ntutonyore liga saligia asomero bile yumugima bweigo nigo ekerengerera igoro ya obutumeki bwa mache na nene amacha amachoni yo konyokuru Stinseme che county Nyamira na kero kyo kyabe kerengererie kenene ekyo gyachandira abantu abange kuru Stinseme cho kulenganamo n'abananchi abukuru se chiwadi nigo batebere munachira bagende ko bakuligo kurasa matukamagega anene asokoro isirigwa chinsoko nabo ne chindoche chinsere chibaranyara ko bakunywa mache nigo wekabono eterebore matunda asibabaganira abamse kuru se chinsemo kwene kibunankobe kabale engane yo kirario asebunga ye county ya Nyamira bunenchire yemo yo kwenyorera macha yo maya yo kunywa ayobo igara tange okwambukirwa kwa maroire ayo akoletwa muna mache ntia sabali tangu kupika kiana oibokara urukenyo kyanya keboe onali ukwana yorezi soko gato igaranste ganga kiye monto igaranste to gaiti uro yo rochiru to bichi soko to kunyi to kali kwelieta kono iga asichane lo masakara ya iga renge kwaro kinga rocho ndoko ndoyo igoga akintubwati asoko nywa mache naono emegokonere koruchipara ekeno ugotirimo kocho swaro chekwensipe kono do itwa mana ga twa mayo tereka none ke buzwa makubucha mache to bandukaran ainchengoro nyama yabo manyanya mujanda tobwate no yobwa macha abera gotusumbwa ayakoruranga nyaigoro ayandaruke masale atirimbo ke chiro nyama yagoeta tirimbo kaso egitimu na mwaiwa aete pale akaenda gochirudi abondeka nchere iteri goita kekere mbura ya tule namali bayi gakogenda ase emegondo y'abantu yabeire ke goira liro baroje amacha yabeire ka goturubanie gesima stoko ibuja macha itari konyweka korwa ase gesime kia sengencho ya mali bayi osaba serikali ye county egavana Nyalibo na baminto bonsi motokonya nga kia macha yara teneni gugo chiabwo egera tirimbo kaende gochinyanga koroche materioka ekerengererio igoro yoboremi na kero kyo nigo kyanyara ko bagekobekwa kirario barimi abange kura Stinseme chiga nigo bagende ko bagoteba buna serikali ye county Nyamira nigebwenete kunyara ko bagegwe soke kirario eyo kurwa megerigo cha 7 asibaganire kunyara ko bakurigererigwa haliro baliabo elyo kumanya chimbusuro chingi yabagusimekane bimeli birabakonya samatuko alebosyo bono nigo baganire ewizara yoboremi kurase county ya Nyamira kwene kibegona ngo bwato kabale oboyo obuboranyara ko bakonya baraboka abanyene kwegendereria enyorekane muna county ya Nyamira nigese meretimono ase oboremi budenchire yemo yo kwenyorera ebitoki ntubuna abalemi niyo tubwate emechando ase emegondo yaitu morigo chamata tenga liraberie ito tubwenda okolikorera gosto simeke gento gete kibwenda ogaraki kibwenda kobe ase omogondo oyo una bono tu boyo bumuri okaraga ase boronge una to baganeiri for example una bono boyo bwechae embura ya buchire boyo tu abegete bwere mogondo ise gochonyore chae bwata matoka nchera kibono murato konya kiagera tutakire ntutonywa liga saligia na ntusoitira abana bete school itaba requesting obolimi obekere tugwetia ebintu asibikoende location bikoenda tige ebintu byagenda ase location area na ende tokore equal sharing ekiagera chi world yani chi clan chinde nchire chikonyora ebintu ebinge chi clan chinde nchikonyora so ekere ebintu bigo chikoba distributed buna chingoko chinchoke ne ebintu binde tige benyare ko ba distributed equally to ase chi clan asomboro bulio yubo igo engana ye chichiro nero tetigiri magega
chichiro chinyinge imeje chinsemo nigo chiarorekanire kuborwa oborendi ebirobu bikumureka butuko egento kirero oborendi obukogenda inse ase baganire chichiro ekyo kugitwa amache kubekwase chichiro ekyo nabo igokorigerigwa amatuko chichiro ekyo kiranyaraka bakigokora emirimo urenchire yemo yogusangireria ebango nabo igo nabonchire nabarabukonie ebinto byabo elio kwegendereria ase amagima yaiga nchai marieta nguru kudamaris nyanchere nyakundi kururi goma nagaigari goma gitige itunge gweteka ekero chiretera babuya eri temporary okonyora amache gagwichura woni mburi ko babuya twa request ya serikali maintain ground nimone chire yekurukimira nkuru bigeye bire sana ibintu bya serikali bya county no bire byonse urendi imboyo ibintu birobosa oje geti kene getari korendo nari gusaba security no kugitabu ya ikirumneye ikigera negento kibasye ke county kinyinge ikire nene bone ibintu bitigire igo urendi butayo onyare konyarekana twewe chiro ga marakatatu iwiki abantu toretera kinyanya cyombe kiretu na koje kikoletwa mumanye nka yoborendi bore kora iga butambe oramno mucyo gukina wizara nero yobochino teratuko magiga asumurubulyo yuboigo birengererie bingi kurase chiwadi nigo byagende ko bigosangiririgwa ingana ya mulyo gase chinyagitari yarorekanire ko ba omochando munene igento korengana mona abananchi kurase chinsemo batebire buna tibwenete gosegasigerwa hari mulyoka ninyagitari tutaite kinibwe ikiwango kirakonya abantu especially maternity na barwere ntubati nyagitari ga yuturairo murwere butuko lakini tutaite batubikira abanyagitari batomentera abanyagitari orora abange abarabe paka chinse cya butuko bakonya abarwere baitu kurengana mona abananchi abeganigo barereire okuboro kwa mulyo gase chinyagitari okuborwa kwebinto byengenche bigokonya abarwere nawe igo nabanyagitari kwenyorera ubugwenya ono nigo bagende ko bakubule wizare yo kunyaraka bagekorigereria engane y'ubuhikirano bunenchire yemo yo kweneke buna abananchi kurwase county ya Nyamira nko babale nobole muchinga kibagotalira chinyagitari che county ase county ya Nyamira nyagitari nero kiregento kiro monto asobogima bweto nyagitari nero amangana amange no ari amariogo government yeta at least yeteme ko improve amariogo allocation iri arweto ro yechibesa eteme ko koregas chiwiri chias abantu mbaro bagocha buna nyagitari abagoto batari kwenyara ama watu wengine ni waremafu wasisitishe sana at least chiwiri chia chitoke nyagitari Samarieta nje Samuel nyangawo ntiti yonkorwa se inyagitari kurukunga nyama ya health center buno munyakerogo lakini yakarongo togotema kurigereria binte bye binge tokolika goseto sabanga buna bono ntwa etu togatebi kwa gutole theater nyama ya health center ntwa nako yewa binte bitoja twabirika into papers lakini makora mbirigo koleka igona kinale go sabanga na ki county yetu ya Nyamira amone serikali yonsi ya Kenya yomo iske William Ruto motokonye onye serikali onye ekere bintu bya etiwa ase budget byaba bigokoleka asenkere gwenerete eri 92 buna bone nyagitari ya nyama health center sendo munyakerogo enyagitari ya chagete 1947 kuru 1947 ikinyagitari cyarure magega cyakinire cyabere ki referral cyabere ki district hospital lakini nyagitari ye baada ya no etigarete health center igona kinale go sabanga ki umugavano ito Nyamira Mr. Musinyaribo otokonye enyagitari ya ito ya nyama yekine elinde konya abantu baito baruwa region ingana boigo yechisemya nene yechiskuru chobobundia ni gavana inchi kurwase chinsemo bagendere ko babakoboria anene umugavana we county ya Nyamira muske Amos Mumenyaribo kubwatanamo ne wizara yechisemya munabara ibande okine chiskure chiga asabaganira abarimu bagasomya sajya igakomentwe ngeria nabo igakomentwe birogo bunenchire ya moyoko ba moyo ligokonyegesa kukia ankyo asoko begeria chikose chamagoko ekyo kirakonya abananchi nabo igo nabana kurase county yo ya Nyamira Koroku Edward Bius Mwenga Vocation Centers tobwata chibwati balimu chibwati equipments na njiri well equipped so igonto tagetenga asichibasi chiribabe kororo maanani batubekira abalimu kira training eji chibwata abanafunzi lakini chibwati abalimu lero konanyorira mafunzo kurwa somo obisa oyo mochi cha lero omo obisa oyo tasomiri biyanga ninwa abananchi mokwerera muri yenchera
motebi omu administrator aire report aseme chandere unabone skuru yobofundi according to the educational curriculum chisemie chitwa onjorete tukabeka liombati eskuru yobofundi yabe yo emiaka 3 tiana okora gasi na nigo twachorete bake committee tugachora keregento tugakora bono gotusinyire ng'a ninge skuru eyetari kogenderera Waigo ogosira gweche talanta na koroko nigo kwagendere ko bagokubori gwo kurwa sabarai kwene kibona ngoro isabare bitie bisere byo biranyara ko babeko hotumeka ase okogosereria elego kineche talanta cyabana kurwa se chinsemecho enja samalire ngoro ko Evans Mukwa michira seito nyama ya egendo twara ntu bwato ko ngobete nyama ya na singe ese egetinkere twata tu yara korosigwa nyama ya itaiga ikarosigwa karo mu MC ita sirete igatinena bono ni gotokonyara mono kare mechi ase nyama ya kare tina kirikia public mono ase nyama ya kana dekere kanene iyo kibwata maliba amange na ndeke bwate jiba maliba amange ya so ose getime bono gwanyorere na mechi ase ye korote kunyara ko konyage koba so egendo twara ko ni omusiko tinya liba tokonye atroseri getie kina ratu angweli mapema singe yoko kine chitarenda chia abana baitu sinanja samalire ngoro ko Evans Mukwa michira seito nyama ya umugaje nyama yande naende egendo twara ntu bwato ko ngobete nyama ya na singe ese egetinkere twata tu yara korosigwa nyama ya itaiga ikarosigwa karo mu MC ita sirete igatinena bono ni gotokonyara mono kare mechi ase nyama ya kare gitina kirikia public mono ase nyama ya kana dekere kanene iyo kibwata maliba amange na ndeke bwate jiba maliba amange ya so ose getime bono gwanyorere na mechi ase ye korote kunyara ko konyage koba so egendo twara ko ni omusiko tinya liba tokonye atroseri getie kina ratu angweli mapema singe yoko kine chitarenda chia abana baitu elia kabere nyama ya ito ase chitanchire tu abeke nyama ya igo musikenya liba tubekirete igo tu anyora chialimire gafla omusuntole nyama yoro monge so onye no konyara kana ndo nyari konyara with immediate defect igaro tu gachita yecho elindo bosaliburo nyama ya ne obayibuke baburi nyama ya tunyara kobo siria na wigo abananchi ko Rustin Semechi gabo igo nigo bagendere ko bakoboria kubwatani gwakira chinga kya semero bile nkabone yiga asibaganire serikali ya county ya Nyamira kwene kibunanko bekeremero bile yiga kira chinga kye elikorwa ebirengereri byabo elyo kubwatani gwa ase amagendero ayo arakonye county yiga ya Nyamira kwegendereria abusyo njera bana ariko gokera litangani ntebe na ki public participation yeye ne yenge njase common mwananchi kero kende mbali bataike kyo misikina ebinde baikia isiabo kero ya se ground iga gokonye rekero mwananchi nero takobaga gokerania ebirengereri byayo bunaga konywe ase body gose nonye na se county ngima bonekero ubuyobo bwa public participation bwa kira ke ground I'm glad lero twabwate public participation amabitati enotsi no ya rwetu mapema watu ni wengi kushinda siku zingine twarenge kutoka abantu bareless ekingwa kere county yetu na thank you asa abantu bari ba finance at least wa improve kweka nini notes mapema bone katiba e constitution ya Kenya nja twachinguru nane pare kere korosi gubobe abana njinto bwenete kuimuka igoro nturi kwa nyoma musiache nturi kwa nyoma chumbache ndutwe kabanyene twatwimuka igoro tukane totabengi genteke nkeli boronge genteke nkeli korosiwa bone constitution itubuna twate chinguru na kiako era twacha public participation wetera lichikelia ngatorwe birangera libyeito nane totabengi bwenete okora ninki bwenete korosigwa asigo nyalibo asole peka abantu bawo choncho tukonye na intugo chamata kemera umwaka ntugo wanjete konya machio muchio yokemere nkoro na intu moto bekere chitaya mata ya nchiria kataya kama gokakaro macha arenga mbanda tukunywa igare emogoko uchirime na ende twarorera maene budget yeria yarorekanire tatigarende twari gusaba egabana yeito nyare komenta ese bintu biri twakwanira amente chibesa ko mono muna wona nsemo ya agriculture no twanyo ole marbolo asengencho igabegete chibesa tobole mino endagira inero yo mogongo yo bwa Kenya no twatagetabe ke chibesa chinyingo linda abanyare konyora chibesa especially bune kawa especially bune chai na bintu bindi buna mauga tai ya lero abekwa
bono budget togoitirero ebinto togosaba gavana ebimeki bibe implemented bikore egasi na intenari tokorora ebesa yego muna bono enyagitari togaiga otuigwete enyagitari sekoera bwango ninyare gokonya abantu baito banyamira not ayonsi kenda ikomi ebi byonse byasangiririwe bono amaisonse nigarati kunyara kabaga kumulika elyo korora gose ngaki account yegerati kunyara kabaga gokina inyorikane ngane ebinge banyara kaba bagokwanira gucakira amangana ya masomo chichiro amangana ya mache chibara obochenu na boigo na mangana nde lakini njete tukona amangana chibara yatwate na kura nebwate nkolete dona kura na dona koleta chibesa cha kwa chibara lakini chibara nyinge chikwa gachwa igokonya na abanjini ambali okaragasi yabe bwenerete gekogera wono mubweka ne pare kolimbono ku cooperative egenda paka bomondo iwabegete train echense meyemo amacha akogenda paka jikumisa abantu matiri bagobeka makarabati ata na amacha aya enda abantu bajikumia na ende baje yamanye gutoka nga ekara barwekire ramwe ya amacha gari saitia yemo amacha nga kibagote koja etia che abantu baparu rwanyara amacha igonyone mechando nero para chichiri chiko ngite bwende kubikwa makarabati kere pale kole mune bwende bikwa makarabati agwasisi na kara amacha agweta amacha le pati ya magende semende nenda amacha yakogenda chitwene chibakarosi te komense eme ko ende uchi yaumisa abantu bali mate sa amacha uchi gokulira nabono amacha ku cooperative bakamate omogende migondere mate igesaligete omugondo wo munondo mubara ko iru bonse batoko boria abanchinia tibali goterene ligento to koigwa ensemene te kolererwa emayunga abanchini aba barorora se account ngazi kibagokora nende ngibakonya mwana inchi nebinto bindi na chi polytechnic nere yabe tubo mondo mata yabero so for some years iriete some millions chibesa lakini etari gokora gasi enyumbero aba bibakomenya etari gasi nembite gwente kuligererwa account abo MCA nkibagokora angegende ikiale turuke bekwo gekonya abana bite kenyuro wane nyombe yabe gote chibesa chikabekwo serikali kabeka chibesa chibwata asara tobwati faida nkibwente kuligererwa anga abana bite basomira bande bakorete gisukuru banyali bagabasome inde baje gokonya account nende baje gotokonya bunege sako ainaro nari kuligereria umuchando nora sense meyo nakubwa mono nane karoba kulika abantu ba balance nabona municipality njalika ngayalika abantu kuru ngotangazo bale ngobeka kinoti sport matangazo ase kinoti sport abantu bamanya ayonse ne tuamanya tufaitike buna abanyene account nali tutariko nagorameka ni template ya kujaza. Kuna zile project tulipita hapa, kuna kitu inaitwa CIDP. County ile na capture maneno ya development. Mtangalie hizo project zenu, what you can do, ikusema hii number 1, hii number 2, hii number 3 so that kama pesa itatoshea tufanye zote. Kama itatoshea tuanze na ile ya kwanza iko na nini? Iko na nini? Tumeelewana? Ti project inchira chino, ojiro ramone, ase document hii. Mopi kila kile mwaze benge nego ikebe na bawani yako gena toeta gete goitani yende. Toigwana ni priority. Asorobotri wabene higi ngoripotri geta sendi kia wanchete kia Ndeze TV kurugiga se county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara.